Mpime. Eta. Ngori. Nṋe ndi shavha madibo. Eh eh, ngori. Eh, nṋe ndi shavha. Ah, eh, masiki wanu gai? Hmm? Masiki wanu gai? Wa mini? Tshikelekete. Wa mini? Wo ambara. Ndi ambara mini mati. Ni wo ambara u thivhela corona ine zwo zwa afha shangoni. Ano mathivha na ningo ino. Ndo thivha ini songo ambara. Ndo ambara, nṋe to ambarisani mama. E thi khou amba hezwo. Ambara ambara. Tshikelekete. Amna eh. Mini? Ambarani mask. Eh, songo senda dzina. Na ima 1 kg ni afho. Muthu anda, muthu mungafha to lemela 1 kg. Thi khou amba hezwo. Eh? Ini tonga ni pfesese milayo ya COVID-19. Ndi khou amba uri ri songo ima tsini na tsini. Heiḽa, a ri tea u ima tsini na tsini. Na musi ni tshi amba ini, nga tea u vha na tshikelekete tshaṋu. Sendelani hangei. Ni songo thivha na ningo na Eh, khombudza. Ndo ri sendelani hangei. I ndi wa sendela ngori mina ngi. He muna ndi khou shavha uri ni ḓo pfa malwadze aṋu. Mara a thi na vhulwadze ini. Eh, ndi a zwi ḓivha mara eh, eh, thi khou ni ṱoḓa hafha tsini na nṋe. Ngori mi. Tani u ngombenga mi. A thi khou ni vhenga mamuna. Wo itea mini? Ndi khou tou ni tsireledza. No tsireledza. Ee. Aye. Iyani hangei nṱha ni yo wana maski wanu. Hoyu wa so. Ini mpheni wanu. Yo, a ni mphiwa nga a ri sheri. Eh? Ini ḓo mbudza. Eh? Hanu ini ni fhenya corona nga mini? Ndi fhenya nga mini? Ha nṋe corona a ri khou ḓa nda i vhona nda shavha. Okay, a ri litshe hezwo matshelo. Thi ni ngo nṱaṱisa. A ri thome ri yele magonḓani nga hafha fhasi. Ndo thengelana. A ḓo ni rengela. Ai thi na zwo ndi ḽa tshithu. Okay, a ri. Rine ni takuwa mamu sina corona fhethu. Ina mafhungo ane khou amba ni khou vhona gana mafhungo. Ndo vhona kha radio namusi. Nga vhona kha radio uri radio ita ito amba fhedzi. Ah, ili kuti ndani lo sikombara mask walo. Ah, eh, muna ini zwo na corona. A ti ko handa uri corona. Namara corona ka tipari corona. Insa kupfa nga corona ndi ṅwana a si muthu corona mamu. Ah, imuna corona tsho tsho tsha dzondo nyana kichi. Tsho tsho ndanya tsakana tsakana tsho tsho tsha pasi dzondo ngangi. Kwema nayo. Wena ndi Ini nga ima nayo yo dzula. Ha? Okay, ndi vhona a ri ite sothi. Ḓo mbudza. Ini hanu ni fhenya corona nga mini? Na hashu. Eh. Nṋe sina hashu. Nṋe corona. Ndi vhudza nda na mathomo ndi vhudza corona nda i vhona tshi khou ḓa nda shavha. Corona ndi kona ngori zwo fhandekanya nya dzula kule na kule na zwi vhona na ini. Nṋe ndi fhenya corona siko banda ndi tshi banda ndi tshi banda maḓaka ndi tshi na corona. Ndi tshi vhona ndi khou siko banda. Ndi tshi vhona nda i banda nda vhona nda banda. Ḓo mbudza ini corona ndi nzara. Ah, mina ndi khou ḓa corona tshi tsha dzondo tshi pfufhinya. Tsho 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 onda ke tshi tsho tsho tsha dzondo. Hai, nṋe thi khou tenda khazwo hezwo zwithu. Kha ndi nga ambara na maski sa ṱhanga tshitsu. Corona ndi kuthampinyana khoku. Ndi yara khonetsa. U khou ni vhudzisa nge ni sa fhinduli oyu. Eto corona se kula kuthampinyana khoku kwabia. Ha mina thino vha ndela tsunyana. Ntsu Ah, ima ah ima wana vana tsunyana imwe nyana tsunyana ke. ya bia mara. Eh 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 yini. Zwino tshilo tsha tshithangana kuta shavha uri bieni. Ish akukaka. Uri vhe na u khamba bia tsho no tshedza musi a fhethu. Ai, ndi a na ku mask yoku. Ai. Uri vhe vha bia. Mandela, Mandela, Mandela. Khou livhuwa vha khou vhona dzi video dzashu vha ri tsheka kha YouTube vha nga ri wana vha zwi ḓivha vha sa yi afho nṱha vha ḓo ri wana zwino vha khou tea u ita hezwi heḽo ḽo ntsedzo ee ḽo takala nga maanḓa vha khou tea u like vha commenta vha fhedza vha share vha subscribe ende vha songo hangwa nga hafha murahu hu na makonḓa a sikirii kheḽa vha khou tea u ḓa vha wana. Eh, nṋe ndi khou amba zwino ndi pfi D-boy. Ndo ḓa na mishumisano ngo pfi PK. Eh, ro ḓa ro ṱangana na vhakoli comedy. Ya. Ana mi. Vhakoli comedy vha ri vhone vha vhonesa video nga maanḓa vha subscribe vha leka vha share vha ḓo vha rengela magwinya ngei munebani wanga a 10 randa ndaa. Ya ya ya. Mandela.